borok kawang ma aro na singnajak chini bubagra phai tongo amon bagai chung joto chini white team ni warriors sok chini bubagra lamsona bagai chung oro sok pailajak je chini je bubar fighting ni choba la one last bare kaplek na bagai chung joto tipras tiar naijak amon bagai chung tini belai kino সারা ত্রিপুরা ইউথ সক जों दिनै अराव कमसे कम 10,000 अलमोस्ट अराव sok paijak teibo phai tongo bwskango chini tiprasa eba chini thanchani phanbusuk tong tungna bagai chung joto tiprasa tiar buagrani soriro hami ama nama bom hairong to bini sorry to hami na awan bagai no abo bini bagai chung joto suri laijadi joto janjane motai mani mano jahate bo kaham grangai grak lai bo busai manate